Massa Pasar Batuah Banjarmasin nang berjumlah ratusan urang, mulai dari kakanakan hingga urang dewasa, nang membentangkan spanduk wan poster serta mendengarkan orasi di depan pagar gedung DPRD Banjarmasin. Setelah cukup lawas menunggu, akhirnya ditemui Ketua DPRD Banjarmasin bersama jajarannya. Mereka pun diajak beraudiensi di ruang rapat paripurna. Dalam kesempatan ini, warga menyampaikan unek-unek nang mereka pandam selawas ini. Massa Pasar Batuah Banjarmasin nang berjumlah ratusan urang, mulai dari kakanakan hingga urang dewasa, nang membentangkan spanduk wan poster serta mendengarkan orasi di depan pagar gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Setelah cukup lawas menunggu, akhirnya ditemui Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya bersama jajarannya. Mereka pun diajak beraudiensi di ruang rapat paripurna tengah hari Rabu, 16 Juni 2022. Dalam kesempatan ini, warga pun menyampaikan unek-unek nang mereka pendam selawas ini. Mereka pun melalui DPRD Banjarmasin meminta supaya pemerintah kota menggagalkan rencana revitalisasi Pasar Batuah lantaran selain sudah lawas badiam di kawasan tersebut, jua menjadi wadah gasan bausaha. Bahkan mereka mengaku memiliki alas hak wan memiliki bukti pembeliannya. Punya alas hak, Pak. Kami ada bukti pembelian sejak tahun 63 di Kampung Batuah itu. Kemudian kami ada bukti, jadi kami masih pegang itu, Pak, bukti-bukti yang secara autentik yang ini. Salah seorang warga Kampung Batuah, Saharian Nur, wayah ditakuni Prima TV, berharap DPRD dapat menyampaikan keinginan warga untuk menunda atau memberikan waktu pembongkaran hingga keluar putusan PTUN pada 26 Juli 2022 mendatang. Saharian Nur mengucapkan terima kasihnya pada Ketua Dewan nang akan memfasilitasi mereka memberikan surat kepada pemerintah kota untuk menunda pembongkaran di Kampung Batuah. Melakukan rapat dengar pendapat dan juga memberikan surat kepada pemerintah kota, dalam hal ini wali kota, agar pemerintah kota untuk menunda eksekusi hunian warga Kampung Batuah. Dan itu tegas disampaikan oleh Ketua DPRD Kota Banjarmasin. Jadi ini merupakan angin segar bagi kami sehingga kami bisa tenang, bisa apa, beribadah, bisa berusaha, dan paling tidak ini bisa memberikan apa, kepada masyarakat agar merasa tenang hidup di Pasar Batuah. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya menyatakan aspirasi warga Kampung Batuah nang meminta menunda penggusuran hingga keluarnya putusan PTUN akan sesegeranya disampaikan. Politisi Partai Amanat Nasional ini berharap pemerintah kota bisa mengambil langkah bijaksana supaya warga dapat terayomi dengan baik. Nanti segera dengan proses kita mengundang leading sektornya, tapi hari ini kita akan menyurati pemerintah kota dengan memohon untuk penundaan eksekusi karena proses pengadilan masih berlangsung, dan memohon juga untuk mengkaji ulang proses revitalisasi tersebut.